Hola chicos, hoy vamos a practicar el sonido de las vocales con la consonante Y. ¿Empezamos? La Y con la A suena ya. Una vez más, repite conmigo. La Y con la A suena ya. La Y con la E suena ye. Una vez más. La Y con la E suena ye. La Y con la I suena yi. Una vez más. La Y con la I suena yi. La Y con la O suena yo. Una vez más. La Y con la O suena yo. Y la última. La Y con la U suena yu. Una vez más. La Y con la U suena yu. Muy bien. Ahora hagamos algunos ejemplos de palabras conocidas. Yema. Repite conmigo. La I con la E suena yema. Yogur. La Y con la O suena yogur. Yacaré. La Y con la A suena yacaré. Yunque. La Y con la U suena yunque. Muy bien, hoy practicamos con la Y y cómo suena con las vocales. Lo hiciste muy bien y te felicito. Chau, chau.